Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitsinnik saqqummiisarnitsinni aasaanerani unillatsiaqqanikuulluta sapaatip akunneranut saqqummiisarnerput aallarteqqipparput, isiginnaarluarisi. Sapaatip akunnera una pisorpassuaqarpoq, USA præsidentiata Donald Trumpip Danmarkimut septembarip aappaanit pingajuannut tikeraarnissani Naalakkersuisut siulittaasuanik aamma naapitsiffiusussaagaluartoq kinguartippaa. Nunatta USA-mut tunineqarnissaanik periarfissanik oqallisiginninnissamut ministeriunerup Mette Frederiksenip itigartitsineranik pissuteqarpoq. Præsidenti Twitterikkut marlunngormat unnukkut ima allappoq: Danmark nunaavoq immikkuullarilluinnartoq innuttaasugissaartorlu. Ministeriunerulli Mette Frederiksenip Kalaallit Nunaannik tunisinissamik oqallisiginninnissamut soqutiginninnginnera pissutigalugu sapaatip akunneri marluk qaangiuppata naapinnissaraluarput piffissamut allamut kinguartippara. Donald Trump Twitterimini taama allappoq. Trumpip tikeraarnissaminik unitsitsinera tusaatissatut tiguarput. Nunattalu pisumut oqallisaanerujussuaq periarfissanik ammaassissaaq, Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen Trumpip Danmarkimut tikeraarumajunnaarnera pillugu taama oqarpoq. Issittup nunarsuup sinnerani ukkatarineqarnera massakkut nunatsinnut saqivoq. Tamanna periarfissanik ammaassisinnaammat atorluartariaqarparput. Atorluarneqartariaqartoq Naalakkersuisut siulittaasuat nassuiaavoq. Tassa periarfissanik assigiinngitsunik ammaassisinnaammat suleqateqarnissatsinnut aamma periarfissat assigiinngitsut niuernikkut allallu. Tamakkua takulaariartigit qanoq atorluartigisinnaassanerigut. Nunatta Amerikamut attaveqarnera allanngussanngitsoq Naalakkersuisut siulittaasuata ilanngullugu erseqqissaatigaa. Attaveqarneq Amerikamut tunngatillugu aamma Amerikap sinniisoqarfiani Danmarkimiittumut nunatsinnilu sinniisoqarfilerniarnera allanngunngillat. Trumpip Danmarkimut tikeraarnissaraluaminik taamaatitsinnarnera uggornarlunilu tupaallannarpoq. Taama ministeriunerup Mette Frederiksenip tusagassiortunik katersortitsinermini oqaatigaa. Mette Frederiksen Københavnimi nunanut allanut tunngasunut ministereqarfiup silataani tusagassiortunik pingasunngormat katersuutsitsivoq. Trumpip tikeraarnissaminut taamaatitsinnarnera ima oqaaseqarfigaa. Jeg vil gerne sige, at jeg selvfølgelig både er ærgerlig og overrasket over, at den Oqaatigerusuppara septembarip aappaani pingajuanilu tikeraarnissaminik taamaatitsiinnarnera uggoralugulu tupaallaatigigakkit. Allarpassuit assigalugit tikeraarnissaa qilanaarisimagaluarpara. Piareersaatit ingerlassimavagut tikeraarnissaanut suleqatigiinnittalu pingaaruteqarluinnartup malunnartinnissaanut qilanaaraluarpunga. Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip ministeriunerullu Mette Frederiksenip nunatsinnik tunisinissamik itigartitsereerneratigut præsidenti tikeraarnissaminik taamaatitsivoq. Ministeriunerulli USA præsidentiata tikeraarnissaminik taamaatitsinera ajornartorsiornermik pilersitsiffiunngissoraa. Tikeraarnerulissappallu suli matu ammavoq. Jeg vil gerne sige i dag, at vores ønske om et mere strategisk og stærkere samarbejde med USA, hvad angår Arktis, Issittoq pillugu USA-mik suleqateqarnerup nukittorsarneqarnissaanut pilersaarusiorneqarnissaanullu kissaateqarnitta allanngunngimmat ullumi oqaatigerusuppara. Taamaammallu qaaqqusinerput Amerikamiunillu suleqateqarnerput suli ammavoq. Ministeriunerup Kalaallit Nunaata Savalimmiut Danmarkillu Issittumi pissutsit USA præsidentianik ataatsimeeqateqarnerminni oqallisigisinnaanngimmassuk uggoraa. Vi i rigsfællesskabet havde set frem til at drøfte Naalagaaffeqatigiinniit Issittumi periarfissat unammillernartullu oqallisiginissaannut qilanaaraluarpugut. Nunatsinniit Folketingimut ilaasortat marluk Trumpip tikinngitsoorneranut qisuariaateqarput. Trumpip pissusilersornera akueriuminaatsuusoq nunattali nunarsuatsinnut qanoq naleqartiginersoq takutitsisoq Aaja Chemnitz Larsen taama isumaqarpoq. Præsidentilli nunatsinnik pisiumagaluarnera iluaqutigisinnaagipput Aki-Matilda Høegh-Damip oqaatigaa. Tikeraarumariarluni nunarput pisiariumariarlugu Danmarkimut tikeraarnissaminik taamaatitsiinnarnera Folketingimi ilaasortat marluk ima isummerfigaat. Det er jo fuldstændig Taamatut pissusilersorneq akueriuminaalluinnarpoq. Soorunami neriunnarsimagaluarpoq aamma allanik oqaluuserisaqarsinnaalluni aamma nunarpummi pisiarineqartussaanngimmat. Nunatsinnut soqutiginninneq annertusiartortillugu Danmark naalagaaffittut akisussaaffimmini sukataanerusariaqartoq Aaja Chemnitz Larsen isumaqarpoq. Pludselig blev Grønland interessant, men rigtig ofte Kalaallit Nunaat soqutigineqaleriasaarpoq. Amerlavallaatigummi misigisarpugut nunarput puigorneqartoq. Taamaammat pingaaruteqarpoq Folketingimi suleqatigut eqqaaseqqissallugit nunatsinni aaqqitassat pingaarutillit suliassaammata. Soqutigineqarneratali annertusinera eqqersaatitut tiguneqarsinnaavoq. Donald Trumpip nunatsinnik pisinialikkersaarnerigalua iluaqutigisinnaagipput Aki-Matilda Høegh-Dam isumaqarpoq. Ila arlaatigut aamma erseqqissaassutigineqarpoq qanoq pingaaruteqartiginersoq nunarput. Taannartaa aamma soqutiginarsorujussuuvoq pissutigalugu uagut nunarput pillugu naapikkumagaat Danmarki. Nunatsinniit Folketingimut ilaasortaatitat naapertorlugit præsidentimik tikeraartoqarniaraluarneq Kalaallit Nunaata USA-llu akornanni pissutsinut kalluaavallaanngilaq. Kalaallit Nunaatali soqutigineqaleraluttuinnarnera nunatta Danmarkillu atorluartariaqarsoraat. Trump pisuulluni massakkut immaqa angalaleraangatta eqqartorneqangaatsiartalissaaq. Tamanna iluaqutigisinnaavarput pissutigalugu naalagaaffinngoriartuaarnitsinni pingaaruteqarami nunani allani attaveqarnissaq, niueqateqarnissarlu. Tamanna aamma qanillattulersinnaagatsigu ilisimasarineqalermat aamma qanoq pingaaruteqartiginera nalunnginneqalermat. Kalaallit Nunaat nunarsuarmioqatitsinnut akeqanngitsumik ussassaartigilluarpaa aamma naamerluinnaq maani najugaqartuusugut nunarpullu pisiarissanngilaa. USA præsidentiata Kalaallit Nunaat pisiarisinnaannginnamiuk Qallunaat Nunaannut pisortatigoortumik tikeraarnissaraluaminik kinguartitsinera pillugu Ilulissani innuttaasut isumamminnik tusarniaaffigaagut. Ilulissat ullumi inunnik ujameriappoq. Umiarsuarmi takornariartaat 3000-it sinnerlugit ilaasulik Ilulissanut ippassarli tikinnikuuvoq. Umiarsuullu ilaasui illoqarfimmi takussaapput. Taakkuali pinngilagut. Sammisassarpummi allarluinnaavoq. Trumpip tikeraarniarunnaarnera tusarlugu Kalaallit Nunaat tuniniagaanngimmat qanoq eqqarsarpit? Tikeraarniarunnaarmat qujanarpunga. Akisussaaffitsinnarsaarsinnaanngimmatigut. USA-lli præsidentiata nunatsinnik pisiariumannikkusuummersimaaraluarnera nunarsuarmioqatitsinnut akeqanngitsumik ussassaarutaalluartoq naapitatta ilaat isumaqarpoq. Jeg tror, vi har fået en eksponering steder i verden, vi aldrig havde drømt om. Isumaqarpunga nunarsuup ilaani sumiiffinni takorloorsimanngisatsinni aamma Kalaallit Nunaat pillugu tusagaqarfiusimanngitsuni Kalaallit Nunaat nittarsaanneqarluartoq. Tassami Kalaallit Nunaannit assilisat kusanarluinnartut takoriasaarpaat tamannalu takornariaqarnermik siuarsaaneq eqqarsaatigalugu nittarsaassineruvoq aningaasanngorlugu immaqa milliardit pallillugit naleqarsinnaasoq. Donald Trumpillu Qallunaat Nunaannut tikeraarniarunnaarnera allamit qujarunneqarpoq. Det synes jeg er helt i orden. Tamanna ajunngilluinnarpoq, Kalaallit Nunaammi uagullu tamatta maaniittugut pisiarissanngilluinnarpaatigut. Eqqarsaatigiinnarpara pisiarisinnaanngikkaa Kalaallit Nunaat tassa akisussaaffitsinnarsaarsinnaannginnamitigut taassuma inni. Tassa. Tassa isumeriarpunga soorunami pissaanerminik tiguminnittoq atornerlullugulu taamatut nammineq isummani kisiat atorusukkaa. Donald Trumpillu nunatsinnik piserusulluni eqqartuisarsimaneranik sapaatip akunnera kingulleq saqqummiussisoqarnera eqqarsariartitsilaarsimavoq. Tassa upperinngilaa soorunami imaaliallaannarlugu nunarput tunineqassappat imaluunniit pisiariumassappagu nalunngilara imaaliallaannaq akuersisoqarunnanngitsoq. Jeg må sige, at jeg ryster på hovedet, som så mange andre også har gjort. Oqarsinnaavunga allat assigalugit ilaqumisaartuinnarsimallunga qungujuutigiinnarlugulu. Tassami Trumpi pillugu tusartakkagut atuartakkavullu uppernarsarneqaannarput. Tassa suut tamarmik pisiarineqarsinnaasorineqartut. Inuppassuimmi ilaat taama isumaqarput ingammik nunat aningaasarissaartut. Skal han i hvert fald ikke have lov til. Taamaaliornissaminut akuerineqassanngilaq, uagummi namminiussuseqarpugut aamma maani eqqissilluta najugaqarnissatsinnut periarfissaqassaagut. Kangerlussuarmut mittarusukkunik mittarniarlik assersuutitut, kisianni aamma aserfallatsaaleeqataaffigissavaat, taamaattorli pigilissanngilaatigut. Nunarput nunat pissaanilissuit akornanni pissaaneqarniunnermi pingaarutilimmik inissisimavoq. Tamanna USA præsidentiata nunatsinnik piserusukkaluarneranut pissutaaqataasoq immikkut ilisimasalik naliliivoq. Nunarsuarmi pissaaneqarnerpaap tassalu USA-p tullersortigilluagai Rusland Kinalu immikkut tamarmik nukittuffeqarput. Trumpillu nunatsinnik piserusunnera pissaaneqarniunnermik pissuteqarsinnaavoq. Hele den her situation, der er i gang nu, det med USA. Ruslandip Kinallu akornanni pisut nunarsuarmi politikkikkut pissaaneqarniunnermut eqqaanarput. International politik. Aatsitassat qaqutigoortut ilaatigut nunatsinni nassaasaasut assingi Kinap pissaaneqaatigai. Russit Issittumi annertoorujussuarmik sakkutooqarnikkut qaqartartunillu missiilinik upalungaarsimanertik pissaaneqaatigaat. Taamaammat nunarput Amerikamut soqutiginarluinnarpoq. Hvis USA, de kan komme ind og få en masse sjældne jord. Tassa USA aatsitassanik qaqutigoortunik nunatsinni pigineqartunik pissarsisinnaaguni Kina unammillersinnaanngussavaa. Tassalu USA Issittumi sakkutooqarfissualiussaguni nunarput USA-p Ruslandillu qeqqaniikkami qalasersuaq avannarlermullu qaninnerpaagami piukkunnarluinnarpoq. Nunattalu inissisimanera suli soqutiginarsiartorpoq. Silap pissusiata allanngorarnerata kingunerisaanik sullualuup angallaviujuaannarsinnaajartornera nunarsuarmi niuernikkut matutut nutaatut atuutilersussaavoq. Malitsigisaanillu imartatsinni illersornissakkut nakkutigineqarnera sakkortusisussaavoq. Jamen, vi har allerede set, at Danmark, de har sagt, at der skal være en øget tilstedeværelse i Arktis. Og det vil sige, at vi kommer til at se Danmark Issittumi illersornissakkut annertusaaniarluni iliuuseqarniartoq takoreerparput. Tassa imaappoq imartatsinni angallannerulerneq ilutigalugu sakkutuut nakkutilliissutaat ullumikkut nalunngereerikkagut amerlissapput. Aamma qularinngilara USA-p imartatsinni susoqarnersoq arajutserusussanngeqigaa. Mette Frederiksenip ministeriuninngornermi kingorna nunarput pisortatigoortumik siullermeerluni tikeraarpaa. Tamannalu sapaatip akunnerani uani pisorpassuit ilagiinnarpaat. Frederiksen Nuummut tikinniutaa Naalakkersuisut siulittaasuat peqatigalugu Kapisilinngukarpoq. Ministeriunerup Mette Frederiksenip ulluni marlunni tikkeraarnermini Nuummut meeqqanut angerlarsimaffiup meeqqat illuata meerartai Kapisilinni aallaarsimaartut ornippai. Suliffeqarfiillu aamma Nuummiinnermini takusarpai soorlu Issittumi sakkutooqarfik Royal Arctic Line Grønlandsbankenilu. Mette Frederiksen aallannginnermini Naalakkersuisut siulittaasuat peqatigalugu tusagassiortunik ataasinngormat katersuutsitsivoq. Tassanilu naalagaaffeqatigiinnermi suleqatigiinnermi killiffik pillugu suullu oqaloqatigiissutigisimanerlugit paasissutissiipput. Trumpillu nunarput pisiarerusullugu misissuititsisoq ministeriunerup tikeraannginnerani ullualuit sioqqullugit saqqummiunneqarmat tikeraarnera tusagassiortunit nunarsuarmit tamaneersunit assut isiginiarneqarpoq. Siuliatigulli oqaatigineqareersutut nunarput tuniniarneqanngitsoq nunat siuttuisa marluk taakkua erseqqissumik aammaarlutik oqaatigaat. Kalaallit Nunaat tuniniarneqarnavianngilaq. Qujananngilarluunniit tuniniarneqarnavianngilaq. Taama erseqqitsigisumik Naalakkersuisut siulittaasuat oqarpoq. USA-llu præsidentiata Donald Trumpip Danmarkimut tikeraarnissaanut piareersarnerat aallartereerput. Suulli eqqartorneqassanersut maanna oqaatigisinnaanngilaat. Vi forventer et møde samtidig med præsidenten, og der Præsidentip naapinnissaa naatsorsuutigaarput, taamaammallu ataqatigiissaarnissaa uagutsinnut soorunalimi pingaaruteqarpoq. Massakkulli itinerusumik eqqartorsinnaanngilarput. Nunatsinnilu politikkikkut suliaqartut tusarniaaffigineqaqqaassapput. Inatsisartuni uagut nammineq ilaasortaatitagut oqariartuutaat suunukkua apuunneqarsinnaasut, tassa nunani allani sillimaniarnermi ataatsimiititaliaq aamma taakkua ataatsimoorpatit eqqartussaavugut. Greenland, I don't know, it got USA-millu Issittoq soqutigineqarmat Amerikamiut Issittumi peqataanerulernissaat avaqqunneqarsinnaanngitsoq Mette Frederiksenip oqaatigaa. Det tror jeg er helt uundgåeligt. Tamanna avaqqunneqarsinnaagunanngilaq, Issittup soqutigineqaleraluttuinnarnera arlalinnit peqquteqarpoq. Flere forskellige årsager. USA-lu Issittumut peqataanerulissappat nunatta iluaqutissarsinissaa pingaarnerussasoq Naalakkersuisut siulittaasuata naqissuserpaa. Uagut nunatsinnut iluaqutaaffissaat pitsaanerpaaq ujartugassaraarput. Pitsaanerpaaq. Imaanngilaq Issittumut tunngatillugu illersuiniarluta uagut nunarput ineriartornera pakkersimaassagaat maaniinnerulernissaa eqqarsaatigalugu. Ineriartornissarput aamma periarfissinneqartussaassaaq, taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq, aamma taanna sallerpaassaaq. Issittoq avataani soqutigineqaleraluttuinnarpoq, soorlu Kinamiit, Ruslandimiit USA-miillu. Pissaaneqarniuttoqalissagaluarpallu Kim Kielsenip ernumanngilaq. Uagut nunarput aamma tassa taakkua pissaaneqarniukkaluarpataluunniit malittarisassat, nunarsuarmioqatigiit aamma malittarisassat ataqqillugit naatsorsuutigaat tassani aamma ingerlajumaarput. Ministeriunerup nunatsinnut pisortatigoortumik tikeraaqqaarnermini Nuuk kisia takunngilaa. Oqaatigereerikkatitut Kapisilinnut tikeraarpoq. Aammalu suliffeqarfinnut assigiinngitsunut pulaarluni. Tikeraaq paasisassarsiortoq malinnaavigaarput. Ministeriuneq Danmarkimiit tikinniutaa nunaqarfimmut 50-it missaannaani inoqartumut paasisassarsiussalluni tikeraartitsisorlu Naalakkersuisut siulittaasuat Kapisilinnut ingerlaarnerminni oqaloqatigiissutissaaleqinngillat. Kapisilimmiut ulloq taanna aamma takornarissanik 500-nik tikeraartoqartut tikeraartiminnut tikilluaqqusipput. Kapisilinni innuttaasut illuanni kaffisoqatigiittoqareermat Naalakkersuisut siulittaasuat oqaloqatigiutaa Mette Frederiksen meeqqat illuannut pulaarpoq. Så har børnene jo en særlig plads. Politikkikkut suleqatigiinnitsinni meeqqat pingaartitarilluinnarpagut. Taamaattumik meeqqat angerlarsimaffii marluk tikeraarninni pulaarpakka. Den her korte tur med noget, der vedrører børn. Kapisilinni tikeraarneq nalunaaquttap akunnialunnguinik sivisussuseqarmat Mette Frederiksen tulliani sivisunerusumik tikeraaqqikkusuppoq. Men vi har et rigtig Tikeraarluaqaagut. Maaniinnerput sivikikkaluaqaaq. Kisianni ministeriuninngoqqammigama ulapputissaqaqalungalu sivikitsuinnarmik tikeraarpunga. Tulliani sivisunerussaaq. Ministeriunertullu nunatsinni tikeraaqqinnissamini nunatsinni illoqarfiup pingaarnersaata avataani pisunik takusaqarusuppoq. For mig er det jo også rigtig vigtigt ikke bare at komme til Nuuk, fordi jeg tror ikke, at, Nuup kisia tikinnginnissaa pingaartippara. Tassami Nuuk nuanneraluaqisoq Kalaallit Nunaata sinnerani susoqarpiarnersoq Nuummi takusinnaanngilara. Taamaattumik nunaqarfeeqqamukarnera nuannaarutigeqaara. Mette Frederiksen tikeraareerami Reykjavikimut aallarpoq. Tassani nunani avannarlerni ministeriunerit ukiumoortumik ataatsimeeqatigai. Royal Arctic Line USA-mut imaatigut aqqummi nutaamik ammaalerpoq. Taamaalilluni Kalaallit Nunaannik niueqateqarneq ajornannginnerulissasoq Royal Arctic Linemi pisortaanerup Verner Hammekenip Mette Frederiksenimut oqaatigaa. Maanngaanniit USA-mut utimullu nioqqutissanik nassiussineq ajornannginnerulissaaq. Taama siunertaqarluni Royal Arctic Linep pisortaanera USA-mut aqqummik qaammatip arlalialuit ingerlaneranni ammaalerluni Mette Frederiksenimut saqqummiigami ippassaq oqarpoq. Pisortaanerup tullia raatiukkut aasarpalaami ullaaq apersorneqarami ilaatigut ima oqarpoq. Tassalu nunatta ajornannginnerusumik niueqatigisinnaanngornissaanut piareersarnerput massakkut ukiumit nutaamit kiisami piviusunngulersoq. Nunatsinnut niuernikkut, pingaartumik tunisassiornikkut periarfissaqartitaasut pitsaanerulersinnissaannut suliniuteqarnerput. Kiisalu Amerikamut nunanullu allanut niueqatigiinnerup ajornannginnerusumik siunissami aqqutissiuunnissaanut ingerlatagut. USA-mulli aqqummik ammaaniarneq Sulisitsisuni aalisarnermut nunanullu allanut tuniniaanermi sulialinnut ataatsimiititaliap horaartuutigivallaanngilaa. Jeg kan ikke rigtig se fidusen i den. Sumut iluaqutaassanersoq takusinnaavallaanngilara. Amerikamiunik niueqateqarnissaq pisariusinnaasoq taanna isumaqarpoq. Man skal forsikre sig ganske alvorligt, fordi Qularnaveerluaqqaarneqartariaqassagami. Kukkulaaraannami Amerikkarmiut taarsiiffigineqarnissamik piumasaqarnikkarujussuugamik. USA-mullu imaatigut aqqutip pilersinnerani Island suleqatigineqassaaq. Nutaamik ingerlatsilerutta sapaatip akunnera tamaasa Islandimut apuuttartussaavugut. Reykjavikilu tassa aqqutigalugu toqqaannartumik Amerikamut aqquteqalertussaavugut. Taassumalu suleqatigiinnerup Islandermiunik tassa taanna periarfissaq pilersippaa. Sisimiut avannamut kangiatungaani Kangerluarsuk Tullermi nunaqqaammat sinnerlugu aasap ingerlanerani ikuallammat qamisaaqataaneq qatserisartunut sakkortusimavoq. Qatsereqataasut ilaat KNR-imit naapippagut. Uani misigisaqangaatsiarpugut sakkortunerpaamik sapaat unnuaani. Sapaallu pineqartoq tassaavoq aggustip aqqarnat. Ammut ingerlagami sukkasuumik anorillu ajattarlugu innersuussumillu pinngortittarlugit putsup iluaniillutalu qamisaaneq annertungaatsiarpoq. Illuaqqat makkua annanniarlugit sakkortuumik sulivugut. Tamannalu nalinginnaanngilluinnarpoq. Nunamimi ikuallanneq nalinginnaasumik qummut sukkasuumik ingerlasarpoq. Men branden har bevæget sig nedad med en højere hastighed. Nunamili ikuallanneq naatsorsuutigineqarsinnaasumik sukkanerujussuarmik ammut siaruarsimavoq, kisianni tamanna nunap qaleriiaarneranik imaluunniit nunap ilusaanik tunngaveqarnersoq uanga oqaatigisinnaanngilara. Det ved jeg ikke noget om. Anguteeraq Davidsen majip 16-ianni qatserisartunngorpoq. Nunalu juulip aallartilaarnerani ikuallalermat qatsereqataannginnavippoq. Ullut marluk ataaserluunniit Sisimiunut qasuersaariartarneri eqqaassanngikkaanni. Qaqqaq una takusinnaasatsitut kaajallallugu kumanikuuvoq qaqqat marluk. Annertungaatsiarpoq suliaq uatsinnut. Qatserisartunullu tamanna nukersornarsimavoq. Suu, nukkiornarpoq. Assartuineq immaqa nukkiornarnerpaavoq. Taavalu slangit paarerusaarnerani qamisaanermi. Qatserisartullumi ikuallanneq sioorpiloormat nammineq piumassutsiminnik ikiuukkusuttunik ilaatigut ikiortissarsiortariaqarsimapput. Taakkualu ilagaat Fadi Berthelsen. Nalunnginnakkit qasusut maani sulereersut ikiorusullugit. Tikittullumi takusaat tupannarsimavoq. Tupannaqaaq taamatut tikilluni, taarsinerani, taarsilernerani, taarsisartornerani tikikkatta inneq naarallattarnera taanna. Anguteeraq Davidsenillumi qatserisartoqatini Avannaamiut Maniitsormiullu kiisalu qallunaat ikiuukkiartortut 38 qujamasuutigeqai. Inuit sisamaninngaanniit arfineq-pingasut taakkua akornanni suliuaannarnikuugatta qatserisartuni. Qujarusuppunga ikiummata nukittoqaaq aamma taakkunannga qujassutissaqarnerpaavoq. Kajumissutsiminnillu ikiuuttunut. Danmarkimi upalungaarsimanermut aqutsisoqarfimmeersut sapaatip akunnerani uani Sisimiuniikkallarput. Taakkua atortuminnik poortuiutigalutik nunap ikuallassimanera ilaatigut nalilersoqqaariarlugu arfininngormat angerlarput. Eqalussuaq nunatta imartaani qaqutigoortuuneqarneqartoq Qaqortup eqqaani Aalisartumiit pisarineqarpoq. Eqalussuarlumi alutorsaatigineqarpoq. Eqalussuaq una Qaqortumi meeqqanit ullaatungaa alutorsaatigineqaqaaq. Inersimasut aamma eqalussuarmik taamaattumik aatsaat takugamik tupigusupput. Ja, uanga aatsaat aamma takuuk. Alutornartorujussuuvoq. Tusarparput qaarni pisarisimagaat. Nunakkiat eqalussuaq. Eqalussuaq 250 kiilunik oqimaassuseqarpoq, 2 meter 60 centimeterisullu takissuseqarluni. Kalaallit Nunaat eqalussuaq nalunngilakka qanoq ittuusoq, kisianni una allarujussuit, nunakkiat immaqa eqalussuaq. Eqalussuaq una eqalussuaqatigiinni sorlerpiaanersoq Pinngortitaleriffimmut paasiniaraluarparput. Eqalussuarnilli immikkut ilisimasalik ullumikkut pissarsiarisinnaannginnatsigu qulakkeerlugu suususersinngilarput. Qaqortormiulli suminngaanneersinnaanera eqqoriarsinnaavaat. Silaannaap immaqa kiatsikkiartornera tamakku immaqa aamma ilaasimassapput. Soorlu tunfisk pisarineqartalereernikuupput. Nunakkiat timmiaq nunap isuani albatrosisarsuit qanoq taasarnerpaat takkutereernikuupput. Immaqa tassa aamma tamakkua ilagiinnarpaat. Aalisartoq bundgarninik ippassaq amuariarami eqalussuarmik taamaattumik pisaqarnissani ilimagisimanngikkaluarpaa. Tassami tupannarpoq. Sunaanersoq aamma naligatsigu siullermik. Sunarpiaanersoq assullu oqimaatsuulluni. Taakku aalisaqatimik ingerlaannaq ilisarigamigit eqalussuaasoq. Aallaqqaammut kalaallit eqalussuaasorisimagaluarpaat. Siullermik isimaliaratta kalaallit eqalussuariaat. Taava qaqorpallaaqimmat assut eqqumiitigalugu. Sunaaffa allaalaartoq eqalussuaq alla. Eqalussuarli sorliunersoq paasineqarniassammat Nuummut Pinngortitariffimmi nassiunneqarpoq. Paasivinngilarput kisianni sorlerpiaanersoq eqalussuaq taanna. Nuummi nassiippoq. Paasinarsissaaq kingorna sunaanersoq. Una 2 meteriniga takitigivoq. Qassit tonsiinerpoq, qassit kiiluunerpoq. 250 kilo. Ersinarsimassaqaaq uumagallarami. Eqalussuaq pineqartoq, qallunaatut silihajimik taaneqartartoq, qularutiginngilluinnarlugu imarmiunik uumasuusivimmi Den Blå Planetimi katersugaatinut akisussaasoq Lars Olsenip oqaatigaa. Eqalussuaq aamma qaqutigoortuunerarneqarneqartoq Tasiilami sapaatip akunnerani uani pisarineqarpoq. Tamakkuuppullu sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai tusarliussinnaasagut. Nutaarsiassallu allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Sapaatip akunnera nuannersumik atorisiuk.